республике проводится, я считаю, огромная работа по тому, чтобы сохранить историю и культуру абсолютно всех народов. Сегодня в 24 районах и 4 городах Республики Башкортостан организовано изучение чувашского языка. Почти 50% от общего числа учащихся чувашской национальности изучают родной язык. В городах Стерлитамаке и Уфе успешно работают чувашские воскресные школы. Большое преимущество воскресных школ в том, что каждый желающий от самых маленьких до дедушек может знакомиться и, так сказать, воскресить в памяти своей и родной язык, и культуру родного народа. И, конечно же, воскресная школа – это прежде всего клуб, клуб общения людей одной национальности или тех людей, которые считают вот этот язык, может быть, интересным для себя. Естественно, в воскресную школу можно прийти и всей семьей. Вот мы, как государственный орган, считаем, что эта форма работы с населением, с представителем чувашской национальности, она очень эффективная. Чувашская воскресная школа имени Миронова сегодня является центром просвещения, культуры и досуга 13 тысяч уфимских чувашей. И что особенно значимо, в здании, где сейчас располагается эта школа, в конце 19-го, начале 20-х веков был сам Иван Яковлевич Яковлев, основоположник чувашской письменности. В Башкортостане родились, жили и трудились многие ученики Ивана Яковлевича, первый чувашский историк, философ, педагог и общественный деятель Гурий Комиссаров, математик, педагог Миронов Павел Миронович. Яковлев Великий чувашский учитель Яковлев создал улучшенный чувашский алфавит, основанный на кириллице. In 1872, the Chuvash educator Ivan Yakovlev created an в своем собственном культурном наследии и сохранении своего фольклора. Таким образом, была возможность записать все фольклорные стихотворения и песни, которые были в чувашском языке. Еще раз, this helped in creating a Chuvash intelligentsia who could become Чиребе де ширковар, эпир пулнӑ пур пулатӑр. чӑваш чӗлхи илтетпӗр, хӑш чухне чӑвашранах йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр. Ул йышши каҫрашканах, теҫҫӗ питлух, килмӗ чун, куҫӑнах унран кулатпӑр. Тух та ҫурӑл, хыт та ҫун. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр! Ман ҫӗршывӑм куҫ тулли илем. Ҫырмасем те улӑхсем, хирсем, сӗм вӑрмансем, ялсем, хуласем, пур ҫӗрте те ӗҫчен чӑвашсем. Ҫулсерен ҫӗнӗрен тасалан, вӑлах Чӑваш Ен аталан. Ӗмӗрех эсӗ пулнӑ пулан, санпала чунӑмпа эп ялан, санпала чунӑмпа эп ялан. Хӗвеланчӗ сӑрӑ пӗлӗтсем, Аслӑ Атӑл шывӗ текерсем, Ҫийӗн-ҫийӗн ҫутӑ ҫӑлтӑрсем, Лӑпкӑ ҫилӗн ачаш хумӗсем. Ҫулсерен ҫӗнӗрен тасалан, Вӑлах Чӑваш Ен аталан. Ӗмӗрех эсӗ пулнӑ пулан, санпала чунӑмпа эп ялан, санпала чунӑмпа эп ялан. Ҫамрӑк таврапӗлӳҫӗсем ҫичӗ ялта, ултӑ хулара пулса курчӗҫ. Эсир килнӗшӗн эпир хавас. Эпир сире хапӑл туса кӗтсе илнӗ пултӑмӑр. Мироновӑн ҫуралнӑ тӑван ялӗнче, Ҫӗнӗ Йӗлмел ялӗнче, Хӑшӗ-кӗре Ҫӗпрел районӗн Тутарстан Республикинче вырнаҫнӑ. Ну, ҫавна май эпир сире, ҫамрӑксене, аслисене те, пурне те сывлӑх, иксӗлми телей, Павел Миронович Мироновӑн кун-ҫулне тӗпченӗ ҫӗре, ҫӗрте хастар пулма тата тӗллевсене пурнӑҫлантӑр тесе калас килет.